Extrait de Secret Poème. J'ai tant de silence à dire. Mon sang racle les brisants, où l'océan houleux vient frotter ses mufles ruisselants d'écume, ses flancs de maelstrom. Je me suis laissé choir dans la gueule du gouffre de l'existence, jusqu'à ce que le monde extérieur se dissipe. Des filles gainées de méduses, corsetées d'écailles et de nacres, chuchotent à mes oreilles d'antiques malédictions. Des filles aux chairs molles et brunes, comme des chevelures de varech, roulées par les vagues des équinoxes contre la coque des barques chavirées. Ma voix se fêle, des baisers froids de la murène. J'ai endossé l'étrange solitude des grands gastéropodes marins, un sel d'humanité corrosif ma soif. Je n'ai que des mots sources pour les deltas du temps. Ma voix donne un corps de rêve à ceux qui n'en ont plus. Je vous écoute, herbe morte, à l'orée des racines où s'abreuvent les lèvres des fleurs souterraines. J'écoute votre voix, toujours aussi fraîche, aussi verte. Votre voix de prairie où court la rosée aux premières lueurs de l'aurore. Je vous écoute, ma tendre terre, ma fidèle et souriante amie. J'écoute votre nuit qui mûrit mes mots d'amour. J'inventais la mort, son regard, ses miroirs, le vide. Un langage sans avenir, long et rond, comme une veine nourricière. Il y avait un enfant candide qui décortiquait l'endroit de l'envers. Un enfant aux hanches étroites, avec des gestes aigus, qui jouait avec un oiseau vert. J'inventais une fête, une blessure belle et cachotière. Il n'y avait plus d'échappatoire et je n'avais plus envie de rire.